Чӑваш Енри тӗрлӗ организаци, предприяти пуҫлӑхӗсем, вӗрентӳпе сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, ҫавӑн пекех аслӑ шкулсемпе пӗрлешӳ ертӳҫисем таса практика кодексне алӑ пусрӗҫ. Ҫапла майпа хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗнче граждансен ирӗкӗсене интернетра ӗҫленӗ чухне май килнӗ таран хӳтӗлеме хатӗррине ҫирӗплетрӗҫ вӗсем. Чӑваш Республикин информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствипе Роскомнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ ҫынсен харпӑр уйрӑм кӑтартӑвӗсене хӳтӗлемелли эрнелӗх ирттерчӗҫ. Ҫавна май тӳре-шарапа, саккун хӳтӗлевҫисемпе тата хыпар хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе пӗрле ҫавра сӗтелсем, тӗлпулусем иртрӗҫ. Вӗсене Чӑваш Республикин информаци политикин министрӗ Александр Иванов пӗтӗмлетрӗ. Унта Роскомнадзорӑн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ертӳҫи Наталья Альхимович та хутшӑнчӗ. Вӑл пӗлтӗр Мускавра ҫынсен харпӑр уйрӑм кӑтартӑвӗсен базисен операторӗсем таса практикӑсен кодексне алӑ пуснине пӗлтерчӗ. Ҫак ӗҫе регионсем те хастар хутшӑннине палӑртрӗ вӑл. Вӗсен йышне халӗ Чӑваш Ен те кӗчӗ. Документӑн тӗп тӗллевӗ патшалӑха тата уйрӑм ҫынсене информаци технологийӗсен аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ хӑрушлӑхсенчен хӳтӗлесси.